Luuka evangeelium, 19. peatükk, salmid 41–44. Ja kui Jeesus lähedale jõudis, nuttis ta linna nähes tema pärast. Kui ka sina sel päeval ära tunneksid, mis sinu rahuks on vaja, ent nüüd on see sinu silmade eest peidus, sest päevad tulevad sinu peale, mil su vaenlased teevad sinu ümber valli ja piiravad sind ja ahistavad sind igalt poolt ja lõhuvad su maani maha ja su lapsed sinu sees, ega jäta kivi kivi peale, seepärast, et sa ei ole ära tundnud oma soosingu aega. Kun Jeesus tuli sinä aasin selässä. Kui Jeesus tuli eesli seljas sinna Jerusalemma, hän puhkesi itkuun, ta hakkas nutma, koska hän näki, mitä tapahtuu. sest tema nägi, mis hakkab juhtuma. Ja 40 vuotta siitä nyt tästä eteenpäin, niin tämä tapahtuu. Nii et nendest sündmustest 40 aastat edasi ja täpselt nii Jerusalemmaga juhtus. Ja mä haluan tämän niin kuin tapahtuman käydä teidän kanssa läpi, koska se on se juttu kaiken takana. Ma tahan nüüd selle sündmuse ka teiega koos läbi käia, sest see on kogu selle olukorra nii-öelda taga. Ja tänä päivänä juutalaiset ympäri maailmana Israelissa kärsivät kaikkein eniten tästä, mitä silloin tapahtui. Nii et juudid tänapäeval Jerusalemmas ja kõikjal maailmas kannatavad just kõige rohkem selle pärast, mis praegu selles sündmuses juhtus. Jeesus tämän viimeisen viikon aikana puhui muun muassa lopun ajoista. Jeesus nüüd selle nädala sees räägib ka muuhulgas lõpuaegadest. Ja niissä lopun ajoissa hän puhuu ensin siitä, mitä tulee tapahtumaan Jerusalemille kohta, siis 40 vuotta. Ta räägib siis kõigepealt, et mis hakkab juhtuma Jerusalemmas siis suhteliselt varsti, ehk siis 40 aasta pärast. Sitten hän alkaa puhumaan yleisempi, mitä maailmassa sitten lopun ajan päätöksen aikana tapahtuu. Siis ta hakkab rääkima, mis nagu üleüldiselt maailmas lõpuaegade tulemusena juhtub. Siis kun Jeesus puhuu lopun ajoista, hän puhuu sillä juutalaisella tavalla. Kui ta räägib lõpuaegadest, siis ta räägib nendest sellel viisil, mis oli juudile omane. Ja juutalaiset opettivat ja ajattelivat sillä tavalla maailmasta. Ja juudid õpetasid ja ise mõtlesid maailmast sel viisil. Ensin oli 2000 vuotta kaauksen aikaa, pimeyttä. Oli 2000 aastat kaost ja pimeduse aega. Sitten tulee 2000 vuotta Mooseksen aikaa ja lain aikaa, Mooseksen lain aikaa. Sellele järgneb 2000 aastat Moosese ja Moosese seaduse aega. Sitten tulee 2000 vuotta Messian aikaa. Seejärel tuleb 2000 aastat Messia aega. Ja tätä Messian aikaa sanotaan lopun ajaksi. Ja seda Messia aega nimetatakse lõpuajaks. Ja sitten juutalaiset opetti, sen Messian ajan jälkeen tulee 1000-vuotinen valtakunta. Ja nad õpetavad nii, et peale seda Messia aega tuleb siis 1000-aastane rahuriik. Ja kun Jeesus puhuu näistä asioista. Ja nüüd, kui Jeesus räägib nendest asjadest, totta kai hän puhuu niin kuin ne ihmiset ajattelee. siis ta räägib loomulikult sel viisil, kuidas need inimesed seal olid harjunud mõtlema ja rääkima neist asjust. Ja nyt Matteus 23. Ja nüüd Matteuse evangeeliumist. Matteus 24, ei tarvitse ottaa. Matteuse 24. peatükis. Luukas 23. Luuka 23. peatükis. Ja Markus 13. Ja Markuse 13. peatükis. Sinne on talletettu nämä Jeesuksen opetukset. Siis nendesse on pandud kirja Jeesuse õpetus selle kohta. Ja siellä puhutaan sitä mitä tapahtuu lopun ajan päätöksen aikana. Ja seal räägitakse siis, et mis saab toimuma nende lõpuaegade tulemusena või nende lõpuaegade järel. Sitä noin 2000 vuoden päässä. Umbes nii 2000 aasta pärast. Ymmärsittekö? Kas saitte aru?
Ja kun te luette ne, ja kui te loete neid kohti ja sitten te luette sanomalehteä, ja siis loete näiteks Õhtulehte, katsotte uutisia, vaatate uudiseid, te ymmärrätte. siis te saate aru. Kun minä aloin opiskelemaan raamattua vakavasti vuonna 1973, Mina hakkasin piiblit tõsisemalt õppima aastal 1973 ja meille luennoitiin ja me tentittiin kirjoja ilmestyskirjasta. siis meille peeti loenguid ja me tegime uurimusi ilmutusraamatust. Meille opetettiin, mä olin koulussa, jossa käytiin joka ikinen raamatun luku läpi. Siis ma käisin koolis, kus võeti iga piibli salm läbi eraldi. Voitte vaan kuvitella paljonko on unohtanut asioita. Siis võite ette kujutada, kui palju asju saab nüüd unustada. Meille luennoitiin lopun ajosta paljon. Meille peeti loenguid lõpuaegadest päris palju. Mä en ymmärtänyt mitään. Ma ei saanud mitte midagi aru. Siinä ei vuonna 1972 ollut mitään järkeä. Siis aastal 1972 ei olnud siin mingisugust nagu loogikat või ei saanudki aru. Mutta vuonna 2017, kun minä luen sitä raamattua, Aga kui aastal 2017 ma loen praegu seda raamatut, tämä on ihan selvää. siis nüüd ma saan aru. Ei siihen tarvita enää selittäjiä. Ja ei ole vaja enam neid seletajaid. Lukee vähän tilastotiedettä, Loed vähe seda olukorra kirjeldust, niin huomaat, kuinka seismologit ovat laskeneet, kuinka paljon esimerkiksi 1800-luvun alusta alkaen niin on maanjärjestyksiä tullut enempi. ja kui palju seismoloogid on pannud kirja, et alates aastast 1800 edaspidi, kui palju ja kui tihedamalt on toimunud näiteks maavärinaid. Kuinka meidän maailmamme omistaa asioita, jotka mahdollistaa kaiken sen, mistä Jeesus puhuu. Kuidas meie maailm justkui omistab need asjad, millest Jeesus on rääkinud. Tai mitä Uusi testamentti puhuu, Või profeetat millest puhuu. Uus testament ja profetid räägivad. Ei meistä ole ihmeellistä, että jossain päin maailmaa tapahtuu jotain ja me kaikki nähdään se jo kohta ja saman tien. Siis meille see ei tule nagu üllatusena, kui kusagil teisel pool maakera otsas toimub midagi, me näeme seda peaaegu kohe. Minä katsoin suoraa lähetystä televisiosta, kun World Trade Centerin tornit New Yorkissa romahti. Siis ma sain vaadata netist otse ülekannet sellest, kuidas World Trade Centeri tornid New Yorgis kokku varisesid. Ja tästähän esimerkiksi ilmestyskirja puhuu. Siis nendest räägib ka ilmutuse raamat. Te näette ja kuulette. Te näete ja kuulette neid sündmuseid. Ei sillä se oli järjetöntä ajatella, että minä voin toiselta puolelta maailmaa, josta ei tiedetty semmoista onkaan, niin nähdä jotakin. Varem see oli täiesti nagu mõeldamatu, et kuidas teisel pool maailmaa toimunud sündmust ma võiksin kuidagi näha või sellest kuulda. Tänään se on ihan selvä asia. Tänapäeval see on täiesti arusaadav ja täiesti normaalne. Nyt mä voin sanoa teille ihan vapaa sydämi. Ja nüüd ma võin täitsa vaba südamega teile öelda. Lukekaa Matteus 24. Lugege Matteuse evangeeliumi 24. peatükki. Eikä tarvitse paljon selittää, kun ymmärrät. Ja teile ei ole vaja palju seletada, te saate ise aru. Jeesus puhuu lopun ajan päätöksestä. Jeesus räägib lõpuaegade tulemusest, lõpust. Mutta sitten tähän lopuaikaan liittyy semmoista intomielistä ja kiihkoa, että sitä aletaan levittämään ja pullistelemaan ja keksimään sinne paljon asioita. Aga lõpuajad annavad ka sellist ainest fantaasiale ja seda hakatakse kuidagi üles puhuma ja täis puhuma ja nagu huvitavamaks ja atraktiivsemaks veel tegema. Ja kaikkein niin kuin nolointa on se, että meillä on paljon uskovia ihmisiä, jotka laskee niitä päiviä, milloin Jeesus tulee. Ja ne jopa tietääkin suurin piirtein kuukauden tarkkuudella tai vuoden tarkkuudella. Ja päris piinlik on see, et meil on ka kristlasi, kes väga nagu päris täpselt juba loevad neid päevi ja nad justkui teaksid, et mis päeval Jeesus tagasi tuleb, vähemalt kuu täpsusega teavad. Se on ihan puppua. Ja selle kohta võib öelda ainult pupu. Mitä Jeesus itse sanoo? Mida Jeesus ise ütleb? Jeesus itse sanoo, että sitä päivää ja hetkeä ei tiedä kukaan. Jeesus ise ütleb, et seda päeva ja hetke ei tea mitte keegi. Ei hän edes. Isegi tema ei tea. No on se kyllä hyvä, että joku amerikkalainen profeetta tietää, mutta Jeesus ei tiedä. No on se hea, et mõni Ameerika prohvet teab, aga Jeesus küll ei teadnud. Se on ihmeellistä. See on imelik. Meille on piirretty semmoisia ääreisviivoja ja
maisemia, jotta me tietäisimme, missä ajassa me elämme. Meile on joonistatud justkui selliseid maastikuid ja olukordi ja piirijooni, et me mõistaksime, mis ajas me elame. Mutta hetkeä ja päivää me emme tiedä. Aga seda hetke ja seda päeva me ei tea. Mä olin kerran Ruotsissa. Olin kord Rootsis. Yksi pappi on Ruotsissa, se oli koko elämänsä, se oli vaan opettanut lopun ajoista ja se tiesi, milloin Jeesus tulee. Ja üks õpetaja seal oli kogu oma elu õpetanud ainult lõpuaegadest ja ta ütles, et ta teab päris täpselt, millal Jeesus tuleb. Ja tämä pappi oli nyt jäänyt eläkkeelle. Ja see pastor oli jäänud nüüd pensionile. Ja minä olin siellä opettamassa. Ja mina olin seal õpetamas. Yhtenä päivänä tämä pappi tuli sinne asuntoon, missä minä asuin päivällä. Ja siis ühel päeva ajal tuli see pastor minu korterisse, kus ma elasin seal. Ja hän kysyi minulta. Ja küsis minult. No Ilkka, mitä mieltä olet? No Ilkka, mis sa arvad? Milloin Jeesus tulee? Millal Jeesus tuleb? Tiedätkö? Kas sa tead? Mä tiedän. Ja tean. Mistä sä tiedät, se kysyy. Ja see mees küsis, et kust sa seda tead? No mä oon lukenut, mitä Jeesus sanoo. Ma ütlesin, ma olen lugenud, mida Jeesus ütles. Se tulee silloin, kun kukaan ei arvaa. Ta tuleb siis, kui mitte keegi ei oota. Ja se pappi oli koko elämänsä, se oli tullut aivan varmaksi. Se oli suurin piirtein tiesi sen vuoden, milloin se tapahtui. Ja see pastor oli terve oma elu, ta oli justkui, oli juba väga enesekindel, et ta teadis, mis aastal see juhtub. Ja minä sanoin, että saanko lukea sinulle, mitä Jeesus sanoo. Ja mina ütlesin, et kas ma tohin sulle lugeda, mida Jeesus ütleb. Ja minä luin hänelle vain Matteus luku 24. Ja lugesin talle ainult selle Matteuse evangeeliumi 24. peatükki. Ja tämä vanha pappi puhkesi itkuun. Ja see vana pastor hakkas nutma. Ja sanoi, että minä olen koko elämän opettanut väärin. Ja ütles, et ma olen kogu oma elu õpetanud valesti. Hän on lukenut sitä Matteusta. Ta on lugenud seda Matteust. Mutta hän ei ole nähnyt, mitä siinä lukee. Aga ta ei ole näinud, mis seal kirjas on. Kun Jeesus puhuu lopun ajosta, Kui Jeesus räägib lõpuaegadest, ne alkujen oli tarkoitettuna lohdutukseksi niille kristityille, jotka joutuu kärsimään Jeesuksen nimen tähden. siis see, et ta räägib sellest, oli mõeldud nendele kristlastele, kes peavad kannatama selle pärast, et nad on Jeesuse järgijad. Ja toisaalta ne oli puhuttu sen takia, että me ymmärtäisimme, missä ajassa me elämme. Ja teisel põhjusel need olid räägitud sellepärast, et meie saaksime aru, mis ajas me praegu elame. Ja Raamatussa on ainoastaan yksi ajankello. Ja piiblis on õigupoolest ainult üks siis liivakell või ajakell. Se on Israelin kansa. Ja see on Iisraeli rahvas. Siellä on määritelty vuosisatoja, tuhansia vuosia ennen, miten Israelin kansa historia tulee menemään. Tuhandeid aastaid enne, kui need asjad on juhtunud, on piiblis kirja pandud, mis kõik Iisraeli rahvast tabab ja mis Iisraeli rahvaga hakkab toimuma. Ja kun te näette näiden tapahtuvan, Ja kui te näete neid asju juhtuvat, sündivat, niin tietäkää, siis teadke, että aika on lähellä. et see aeg on lähedal. Mitä tekee meidän päivän uskovaiset? Mis meie tänapäeva usklikud teevad? Varsinkin luterilainen kirkko. Vähemalt siis Luteri kirikki. Luterilaisen kirkon maailmanneuvosto piti kokouksen. Luteri kiriku maailma luterliku liidu nõukogu piti koosolekut, Jossa ne teki lauselman, julkilauselman. kus nad siis avaldasid oma lausunge. Ilmaisi mielipiteensä. Nad siis avaldasid oma seisukohta. Ja ne sanoo, Ja nad ütlesid, nyky-Israelilla ei ole mitään tekemistä Raamatun profeetioiden kanssa. et tänapäeva Iisraelil ei ole midagi pistmist piibli prohvetitega. Anteeksi nyt, mitä mä teen. Andke mulle andeks, mida ma nüüd teen. Lukutaito puuttuu. Lugemisoskus puudub. Hei, lukekaa. Lugege. Ei mitään muuta, lukekaa. Ei midagi muud, ainult lugege. Lukekaa Raamatusta, mitä profeetat puhuu. Lugege piiblist, mida prohvetid siis räägivad. Ja jos te ette keksi, mistä te aloitatte? Ja siis ei pea välja mõtlema, et kust te selle võtate. Lukekaa Hesekiel 34, Lugege Hesekieli 34. peatükki, sitten vähän ympäriltä.
siis natuke sealt ette ja taha ja lukekaa, mitä Jeesus sanoo. ja lugege, mida Jeesus ise ütleb. Sanokaa sitten. Ja siis öelge, Ei näillä mitään tekemistä ole. et need asjad ei ole omavahel kuidagi seotud. Mahdotonta. Võimatu. Mutta yksi asia. Aga üks asi. Jeesus ennusti Jerusalemin tuhon. Jeesus ennustab siin ette Jeruusalemma hävingut. Jeesus ristiinnaulitin, hän ylös nousi noin vuonna 30 jälkeen Jeesuksen, jälkeen Kristuksen. Siis Jeesus löödi risti ja ta tõusis üles nii umbes 30 aastat peale Kristust. Eli hän oli noin 33-vuotias, 34-vuotias. Ta oli umbes 33 või 34-aastane. Siellä on tapahtunut virhe silloin, kun se on määritelty tämä aika. Seal kui on loetud, siis on võib-olla seal juhtunud viga. 40 vuotta tästä. Ja 40 aastat nüüd nendest sündmustest edasi. Vuonna 66 jälkeen Kristuksen. Aastal 66 peale Kristust. Roomalaiset yritti mennä Jerusalemiin. Roomlased üritasid vallutada Jeruusalemma, Mutta juutalaiset löi ne ja ajo pois. aga juudid andsid neile tappa ja lõid nad minema. Vuonna 67 Nii umbes aastal 67 sotapäällikkö Vespanius sõjapealik Vespanius tuli valiosotilaiden kanssa ympäri ja Jerusalemin, niin kuin piiritti Jerusalemin. tuli sõduritega piirama Jeruusalemma. Ja Vespanius totesi, että ei sinne kannata edes hyökätä sinne Jerusalemiin, Ja Vespanius tunnistas, et seda Jeruusalemma ei tasu isegi rünnata, koska ne juutalaiset tappeli keskenään. Siellä oli sisällissota sest need menossa. juudid taplesid juba omavahel ja seal oli sisesõda tekkinud. Juutalaisilla oli sisällissota. Seal juutide hulgas oli siis kodusõda. 68 tämä keskeytyi tämä Vespaniuksen piiritys, Siis see linna piiramine 68. aastal jääb pooleli, koska Rooman keisari Nero kuoli. sest Rooma keiser Nero suri Ja Vespanius lähti Jerusalemista Roomaan. ja Vespanius läks Jeruusalemmast hoopis Rooma tagasi. Ja 1. päivä elokuuta vuonna 68 Vespaniuksesta tuli Rooman keisari. Ja Vespaniusest sai nüüd hoopis Rooma keiser. Ja Vespanius lähetti oman poikansa Tituksen Ja Vespanius saadab oma poja Tiituse Jerusalemiin, vallottamaan Jerusalemia. seda Jeruusalemma vallutama. Ja monet historioitsijat ovat sitä mieltä, että Ja paljud ajaloolased on seda meelt, et Tiitus tuli tasan 40 vuotta. see Tiitus tuli täpselt 40 aastat Jeesuksen kuoleman ja ylösnousemuksen jälkeen Jerusalemin ympärille. peale Jeesuse surma ja ülestõusmist piirama siis Jeruusalemma. Mutta ei roomalaiset tuhonneet Jerusalemin temppeliä, Aga need ei olnud roomlased, kes hävitasid Jeruusalemma templi, vaan juutalaiset itse. vaid juudid ise. Niillä oli sisällissota menossa. Seal oli sisesõda käimas, Siellä oli nämä tikarimies, selotit, seal olid seloodid, jotka taisteli näitä fariseuksia ja näiden puolueita vastaan. kes võitlesid nende variseride ja nende poole vastu. Niillä se oli äitynyt valtavan väkivaltaan. Ja see oli tohutult vägivaldseks läinud. Ja se tapahtui sille temppelialueella Ja see paljon. kõik toimus selle templi alal. Ja temppelin tuho tapahtui 3 osassa. Ja see tempel hävines siis 3 osas. Ensimmäinen oli, kun 5.8.70 uhraaminen lopetettiin. Esimene oli, kui 87. aastal ohverdamine lõpetati. Silloin se ei ollut enää Jumalan palvelushuone, vaan sitä tuli pelkkä linnoitus. Siis sellest edasi ta ei olnudki enam jumalateenistuse pidamise koht, vaid temast sai lihtsalt kindlus. Sitten ne alkoi ryöstelemään temppeliä, siellä oli mielettömät aarteet. Ja kuna templis olid tohutud varandused ja aarded, siis hakati seda rüüstama. Ja vahingossa syttyi tulipalo. Ja seal selle kogu mässu keskel siis tekkis tulekahju. Ja se tulipalo levisi koko sen temppelialueelle. Ja see tulekahju siis levis üle terve selle templi. Ja se
tuli tuhosi sen temppelin. ja see tuli oli see, mis hävitas kogu templi. Ja Tiitus on joukkoonsa vasta Jerusalemin ulkopuolella. Ja see Tiitus oli oma sõjaväega alles selle müüride väljapool. Se vaan katteli, kun ne tappelee kesken. Tema vaatas pealt ainult, kuidas juudid omavahel taplesid. Sitten syksyllä Siis sügisel hän päätti, nyt mennään Jerusalemiin. ta otsustas, et nüüd me läheme siis sinna Jeruusalemma sisse. He tuhosi Jerusalemin. Ja nad hävitasid Jeruusalemma Ne tuhosi sen jo tuhoutuneen temppelin. ja hävitasid juba selle hävinud templi. Ja vasta 135 Hadrianus veti sen ihan tasaiseksi sen temppelin. Ja aastal 135 Adrianus just sit tegi täiesti maatasa kogu selle templi. Sanovat, että siellä kuoli, Josefus sanoi, että siellä kuoli 2 miljoonaa ihmistä. Siis Josefus ütleb, et seal suri paar miljonit inimest. Semmoiset historioitsijat, kun roomalainen historioitsijat, Takitus ja Orius, Tacitus ja Orosius, sellised Rooma ajaloolased, sanoi, että siellä kuoli 600 000 ihmistä. ütlevad, et seal suri 600 000 inimest. Hei, Jerusalemissa asuu 25, ehkä 50 000 ihmistä. Jeruusalemmas elas, mäletate, umbes 25 000 inimest. Sinne oli jäänyt loukkuun se valtava pyhiinvaellusväkikin. Ja sinna sisse oli jäänud siis nii-öelda lukku või kinni kogu see palverändurite hulk ka. Ja ne, jotka eivät kuolleet, Ja need, kes ei saanud surma, niistä osa vietiin Roomaan sirkukseen. osa viidi siis Rooma tsirkusesse. Ne ei mennyt tekemään taikatemppuja sinne, Nad ei läinud sinna mustkunsti tegema, vaan ne meni tappelemaan leijonia vastaan. vaid nad läksid võitlema lõvidega Ja ne kuoli. ja nad surid. Osa vietiin kaivoksiin töihin, niin kuin venäläisetkin vei tyyppejä, niin nuokin vei roomalaiset kaivoksiin töihin. Siis roomlased viisid samamoodi osa ka kaevandustesse tööle. Osa joutui orjouteen. Osadest said orjad. Ja niin kuin sodassa aina, se jälki oli kauhistuttavaa. Ja nii nagu sõjas ikka, siis see tulemus oli kohutav. Ne hyväksikäytöt, ne raiskaukset, ne tapot, niin niistä sanotaan, että mitään sellaista ei enää ollut siellä sen jälkeen. Kõik need vägistamised ja ärakasutamised ja tapmised öeldakse, et mitte midagi sellist ei ole seal enam kunagi olnud. Mutta yksi asia. Aga üks asi. Kristittyjä ei ollut siellä. Kristlasi ei olnud seal. Miksi? Miks? Matteus 24, 15-22. Matteuse 24. peatükk salmid 15-22. Kui te siis näete pühakojas seisvat hävituse koletist, millest prohvet Daniel on rääkinud, lugeja mõtelgu sellele, siis need, kes on Juudamaal, põgenegu mägedesse. Kes on katusel, ärgu tulgu alla oma majast midagi võtma, ja kes on põllul, ärgu pöördugu tagasi võtma oma kuube. Aga häda neile, kes on lapseootel, ja neile, kes imetavad neil päevil. Aga palvetage, et teie põgenemine ei juhtuks talvel ega hingamispäeval. Sest siis on nii suur ahistus, millist pole olnud maailma algusest kuni praeguse ajani ega tule enam iial. Ja kui nende päevade arvu ei kahandataks, siis ei pääseks ükski, aga valitute pärast kahandatakse neid päevi. Roomalaiset historioitsijat ovat kertoneet. Rooma ajaloolased on öelnud, ja juutalaiset rabbinistiset lähteet viittaavat siihen. Ja juutide rabiinlikud allikad viitavad sellele, Jerusalemista ei löytynyt kristittyjä tällöin. Jeruusalemmast ei leidunud siis sellel hetkel mitte ühtegi kristlast. Miksi? Miks? Nämä lähteet sanoo, että nämä kristittyjen koetellut miehet, niitä sanotaan koetellut miehet, siis öeldakse, et nende kristlaste siis sellised eeskujulikumad mehed, ne sanoo sitä tekstistä koetellut miehet, läbi siis katsutud mehed, öeldakse tekstis, olivat vuonna 66, olid aastal 66,
kun oli se ensimmäinen kapina. kui oli see esimene sisesõda või mäss. Nämä kristityt johtajat oli sanonut että kristitylle, että nyt pois. Need kristlastest juhid olid öelnud kõigile kristlastele, et nüüd minema. Vuonna 1966 Jerusalemista ja sen ympäristöstä kristityt muuttivat, pakenivat pohjoiseen sinne Genesaretin järven lähelle Itä-Jordaniaan semmoisen kaupunkiin kuin Pella. Siis aastal 66 kristlased põgenesid sealt üles Genetsareti järve äärsetele aladele sellisesse linna nagu Pella. Siellä on vieläkin arkeologiset kaivaukset ja kaikki on löydetty sieltä alueelta. Ja arheoloogilised kaevandused on seda ka kinnitanud seal piirkonnas. Se on just siellä Jordanian puolella. Just selle Jordania poolel. Nämä kristityt johtajat, Need kristlastest juhid, ne uskoivat sitä, mitä Jeesus sanoo. nemad uskusid seda, mida Jeesus ütles neile. Kun te näette turmion iljetyksen Jerusalemin porteilla. Se oli suoraan Raamatusta. Kui te näete hävituse koletist, Niin tietääkö, että tämä tapahtuu? siis teadke, et see juhtub. Tämä turmion iljetys viittaa Danielin kirjaan. Ja see viitab siis se prohvet Danieli raamatule, see hävituse koletise pilt või kujund. Ja se tarkoittaa, että temppeli pyhän alueelle menee pakanalta ja pakanalliset tavat. Ja see pilt tähendab seda, et siis templi alale, kõige pühamale alale lähevad pagana kombed ja paganad. Me ei tiedetä, mitä ne oli, mutta yksi merkki näille kristityille oli se, että tämmöinen ylipappi kuin Hannas Kakkonen. Me ei tea, mis need märgid olid, aga me teame, et selline ülempreester nagu Hannas teine vuonna 1962 jälkeen Kristuksen tappoi Herran veljen Jaakobin, tai tapatti, se oli siinä porukassa mukana. Siis aastal 62 ta tappis siis Jeesuse venna Jaakobi. Ja nyt vuonna 1966 tämä Hannas valittiin toiseksi kapinan johtajaksi. Hänestä tuli kapinan johtaja. Ja nüüd aastal 66 see Hannas teine valiti siis mässu juhiks. Temast tuli selle ülestõusu juht. Ja tämä oli kristityille merkki. Ja see oli nendele kristlastele märk, Pois. et nüüd on aeg minna. Kristityt myös olivat kuunnelleet Jeesuksen vuorisaarnaa. Kristlased olid kuulnud ka Jeesuse mäejutlust. Kuka miekkaan tarttuu, se miekkaan kaatuu. Kes mõõga haarab, see mõõga läbi ka sureb. Rakastakaa vihollisianne. Armastage oma vaenlaseid. Ja ne tulivat siihen tulokseen, että nyt lähtään pois. Ja nad jõudsid sellele tulemusele, et nüüd on tõesti aeg minna ära. Ja ne pelastu. Ja nad pääsesid. Miksi? Miks? Ne otti todesta Jeesuksen sanat. Nad võtsid täie tõsidusega Jeesuse sõna. Hellentää rukoukseen. Jääme palvele. Herramme ja vapahtajamme Jeesus Kristus. Issand ja päästja Jeesus Kristus. Herra, anna meille kuulevat ja ymmärtävät korvat sanasi edessä. Issand, anna meile kuulekad ja mõistvad kõrvad sinu sõna ees. Herra, anna meidän ymmärtää, missä ajassa me elämme. Luba meil mõista ja aru saada, millisel ajal me elame. Ja anna meille herkkyyttä kuulla ja toimia sanasi mukaan. Ja anna meile tundlikkust kuulata ja toimida sinu sõna järgi. Herra, anna meidän tänä aikana valita sitä, mikä maailman on. Ära anna meil tänapäeval valida seda, mis maailm annab või mis maailm teeb. Vaan Herra, anna meidän olla uskollisia sille, mitä sinä olet sanonut. Vaid luba, et me võiks olla usklikud ja uskuda seda, mida sina oled öelnud. Häpeästä, Häbi kohta, vainosta, tagakiusu kohta kärsimyksestä huolimatta. ja kannatustest hoolimata. Jeesus, anna meille pyhä kunnioitus sinun sanasi edessä. Anna meille austust sinu sõna ees. Ja anna meidän lukea sitä, mitä sinä puhut. Ja luba meil lugeda seda, mida sina räägid. Jeesuksen nimessä aamen. Jeesuse nimel, aamen.